amah a duh ning te naih hna usih. Kanmah minung ruahnak in si loin amah a duh ning te naih ko hna usih law amah khuakhan ning te naih ko hna usih. Cucu siangpahrang uk hnihnak a ngan panga, siangpahrang uk hnihnak a ngan panga, a hme pakhat in 16 ti kha khan kan hmu. Hi ka zawn ah hin mah duh ning in mah ruahnak in Pathian naih a timtu pawl hna kan him hna i cu lak ah mah duh ning in Pathian naih khawh a si lo caah, ton khawh a si lo caah kha vialte kha kaltak in Pathian nih a duh ning tein, a fial ning tein an vun i mer, an lam an vun thlen tikah Pathian nih a ton ve hna i an herhmi kha a pek hna timi kha kan hmuh. Cucu ahodah si ti si ahcun Syria ral bawipa, Baibal chungah khan Aram ti zong nan khawh lai. Aram ti zong an auh i Syria ti zong auh a si. I a khualipi cu Damascus. Kha cang khat ah zeidah kan hmuh ti si ahcun Naaman ralbawipa Aram siangpahrang i a ralkap bawipa cu mi lianngan taktak a si. Raltuk a thiam, a ṭhawng. Kha zoh law kan Pathian hi miphun vialte cung nawl ngeitu si. Kanmah Khrihfa cung lawng si lo, miphun dang vialte cung nawl a ngei timi kan a lang. Israel pawl hna caah cun Gentile miphun pawl hna kha zeihmanh lo an si. Uico bantuk, uico bantuk bak si. Pathian ngei lo tiah an rak ti hna. Sihmanhsehlaw Pathian ngei lo tiah an serhsatmi hna pawl kha zeitin a um? An serhsatmi ram miphun i ralkap bawipa kha Pathian nih mi lianngan ah a ser kha. Mi lianngan bak ah a ser. A hmai ah, a bawipa hmai ah, a bawipa a siangpahrang pa hmai ah khan mi lianngan ah a ser. Upatmi a si, ṭihzahmi a si. Zeicahtiah a vun ti kha zoh zeicahtiah a ram kha, a rampi kha cu Naaman ralbawipa thawng in Bawipa nih teinak a pek ti si. Naaman ralbawipa nih ral a tuk i a tei lengmang mi kha Bawipa a nungmi kan Pathian nih teinak a pek caah si ti si. Cucaah miphun dang hna nih Pathian an ngei lo kan vun ti cuahmah lio zong ah khan Pathian nih an cungah lai a rel dih ko. Anmah nih an theih ah theih lo ah lai a rel dih ko ti hi kan a lang. Cucaah Naaman ralbawipa zong mi lianngan ah a tuah khotu cu nihin ni ah nangmah le keimah nih kan biakmi kan Pathian si ve. Hallelujah. Cucaah hi meimei ahcun a kan chiah lai lo. Mi lianngan ah a kan siter ve ko lai. Hallelujah. Zeitik ah a nawl kan ngai tikah, zeitik ah amah duh tein amah kan naih tikah khan mi lianngan ah a kan chiah ve ko lai. Zeitik hmanh ah a mei ah nan um lai lo, a zik ah nan um lai lo ti kan Pathian. Cucaah mi lianngan kan sinak belte nih mu Bawlhawh ah kan hruai hlah sehlaw Pathian lawng kha sunparnak pe te ko seh. A pen ram kauhnak ding ca lawng ah si ko seh. Kha cu pa cu a vun um a ti. A thong pa thong tha bak si, ralkap thong mi sihmanhsehlaw a ti, zeidah a ngei? Phar zawtnak a ngei. Thingpoi pha in a zaw. A nu te yoga ngei. Kha phar zawtnak, leprosy, leprosy a ngei, leper a si. Cucu khoika zawn ah um? A keng ah um i a keng ah um. Amah nih cun a theih ko. Miphun pi nih an thei rih lo. A siangpahrang pa zong nih a thei lo. Israel hna zong kha a hei tuk hna, a tei ko hna, a thei lo, an thei lo. Pathong ṭha si, an upat, an ṭihzah. Sinain chunglei tein harnak a rak ngei ve, ngaihchiatnak a rak ngei ve i phar in a zawmi pawl hna cu mi chawnh khawh si caah mipi lakah umter khawh si lo. Khua leng ah umnak an pe hna. Khua leng ah mah lawng in umter ding si. Anih cu a lam ti lo, a lam ti lo. Kha thuh khawh si rih, thuh khawh a si rih. Dawtmi, dawtmi, nangmah le keimah zong hi mu kan ong min ko kan ti cuahmah lio ah hin khattelei in thuh khawhmi Bawipa lawmhter lomi, thuh khawhmi mipi lakah, mipi lakah um thiam lo a kan chuahtu tuahsermi tampi kan ngei kho men dakaw. Kan lungput hai hi si kho men kan thinlung chungah. Naaman ralbawi zong a lungrat thei deuh ni ni khat ahcun a kar te lai cu mu, phar tak cu a kar thluahmah le a lam lai tikah cun zeidah si lai? An nupi le fale sin hmanh ah um kho lomi khua le ngah hlot a tong ve lai. A phang tuk, a ningzak, a lungre thei. Nihin ni ah cu bantuk cu kan um ve maw? Kawlram in ram khat in Bawipa nih Malaysia a kan phakter cang tiah kan ti, Bawipa lam hruainak kan ti lio ah Bawipa lawmhter lo zong in mi hmuh khawh lo in kan nunmi hna um sual maw mi phar zawtnak in a kar kho. Sualnak cu ti hin a kar thluahmah tawn. Phar zawtnak he tahchunh ko si cu sualnak cu Bawipa hmai ah kan i thup kho lai lo. Bawipa hmai ah kan i thup kho lai lo. Bawipa sin cu a ram ah kan kir ko usih. Naaman ral Bawipa cu kirnak a thei lo. Zeicah a nungmi Pathian a biakmi a si lo caah. Nang le kei cu a nungmi Pathian kan bia. Fapa Jesuh Khrih thisen in cawkmi kan si caah thisen in i ṭawl lengmang ko hna usih. Hallelujah. A thi chung ṭhawnnak a um. A thi chung ah thiannak a um dakaw. A thisen in i ṭawl hna usih. Tunai Bible kan relmi Hebrew cang a ngan 13 chungah khan kan hun si ko lo mei. A me pahrana a hleikhatnak ah khan a thisen in a thiamter hna ti si. Hallelujah. Cucaah Jesuh thisen kha kan thiannak ah hmang lengmang ko hna usih. Nangman ral Bawipa nih a thei lo. A fakmi cu mu theih lo hi ko fa. Cu pinah cu nak in Bawipa nih a duh lo deuhmi cu theih ko bu in ṭawl duh lo. Theih ko bu in ṭawl duh lo. Theih ko bu in thup duh lo hi ko Bawipa a patmi si. Naaman ral Bawipa cu zeitindah ka thian lai ti kha a thei lo. A phar zawtnak tiang lawng aa thei. Dawtmi, Bawipa lung kan lawmhter ti lo ti kan theih ah khan Bawipa lei ah i mer ko hna usih. Ha, Bawipa nih a hmanmi thil tampi um kho lo. Naaman ral Bawipa bantuk in lungran hi kan um sual maw ni hna. Hmuh khawh lomi ruangah hmuh khawh lo nangmah le Pathian karlak te lawng a simi ruangah Bawipa nih kha ti khi nunter peng an sian lo maw? Naaman ral Bawipa kha kha ti khi nunter peng sian lo maw? Phar zawtnak hi an chim i kha thinghmoi yoga thinghmoi in a pharmi pawl hna cu thinghmoi yoga nih cun an ruh tiang a ṭam hna i an kut a bul an ke bul ti si. Maka kan zumh maw kan zumh ko lai. Keimah zong saupi ka rak zumh ve. A donghnak tu doctor ka kai lio ah ca ka relmi Coimbatore, Coimbatore ah Vellore, Coimbatore pawng ah Vellore Christian Hospital ti um. Cucu Mirang Mirang pa nih derhmi Mirang nu nih derhmi si. A pa missionary si. A tamai ka chim lai lo. Mah ahcun India ram cu phar zawtnak a tam tuk i atu bantukin mi phar pawl ah ceh ti an rak hmuh hna. Cucu Dr. Paul Brand ti si. Cu nih ca a ṭialmi ka vun rel. Mission missionary doctor si. Cu pa nih a ṭialmi ka vun rel i lep tuah cia cia an nih zong medical science in an rak cawnnak ah khan phar zawtnak nih cun kut bul lak in ke bul lak in ei khawh hna ti kha rak si ve. Sihmanhsehlaw lep tuah cia cia in a hmuhmi kha zeidah si ti si ahcun kha miphar pawl kha an it cio. India ram cun minung cu tam tuk a ko. Hi hi tluk hall ah ni an khat lai. An i an i dih cio. Phar zawtnak i khuaruahhar simi pakhat cu nganfah ti a thei lo. Mi ngan a fakter hna lo. Hi ka hmun te ah phar zawtnak a um si ahcun hi kan nih hin nganfahnak a thei lo. Nganfahnak kan theihmi zong hi Bawipa thluachuah si ko cu. Hallelujah. Amen kan ti ko hnga maw? Nganfahnak na ke lungah phok na suk i ayo tiah a fah na theimi kha Bawipa tuahmi si cu. Nganfahnak khi na lo na suk na suk na suk lengmang i na na siapi khi a bul ti ko lai cu. Thi chuak ti lai a fah na theih lo caah. Sihmanhsehlaw a fah kan theih tikah kan ralrinnak a kan pek. Kha Pathian khuakhan ning, Pathian minung a kan sermi ṭhat khawh ning. Cucaah nganfahnak kan ding duh lo cu, nganfahnak kan ding duh lo. Kha phar zawtnak nih nganfahternak a ngei lo. Cucaah khoika dah a um khun ti sin taksa donghnak paohpaoh ah mit chung ah a um ti si ka hin. Kha cu tikah nganfah an theih lo tikah an i hngilh ko. An i hngilh i phar he cun thai si fom cang i rim he bei lo pe zu nih a duh hna ti si. An i hngilh karlak ah zu a rak ra tawn i a ṭam hna. A ṭam a ṭam le an vut bul ah a ṭam hna. Mah kha mah mit hmuh bak in naked eyes bak in a hmuh tikah oh hi pei si hi thingpui zawtnak an ti lengmang a disease pi a yoga pi i a lehkhana cu nganfahternak kha a ngei lo. Nganfahnak Pathian nih a kan ser chihmi kha a hrawh dih caah zu nih a dam cuahmah hna ko nain an thei lo. An i hngilh ko. Cucaah thingpui yoga nih a eimi si lo, zu nih a dammi si. Kha research kha a tuah i a ṭial tikah mi tampi nih an pom lo. Natein amah tiang hmanh khi fak piin suan i a rian khirh hmanh an tim. Natein tette a piah khawh. Zoh hmanh u hi hi la bawi zoh ko hna u a ti hna. Zan bak ah zan khatei inn tlo in a ti hna i mit bak in an hmuh hna tikah khan ka ti hin aw a si dah an ti. Cucaah nganfahnak a theihter hna lo. Hi Naaman zong hi cu bantuk phau in a rak zawmi a lungre a thei tuk ko. Dawtmi zei bantuk lungretheihnak sung kan kan um hmanh ah taksa zawtnak a si ah thinlung zawtnak a si ah emotion zawtnak a si ah thlarau zawtnak a si ah Kan Pathian nih piahtana phi sinak a ngei peng ko. Hallelujah. Kan Pathian nih hin a phi a ngei peng ko. Hallelujah. Kan Pathian nih chuahnak lam a ngei peng ko. Kan fa kan si ah fa lo kan si ah chuahnak lam a kan ser piak peng ko. Nama zong a ser piak amah pelte. Cu chuahnak lam a kan ser piak nak ah a hmanmi pawl hna kha sin in a rak lam i a bia kha kan cohlang kho lai maw? Zohhmanh, Naaman ralbawipa nih a damnak lam ah a hmuhmi cu zeidah a si? Israel a rak tuk lengmang i ral tuknak ah aa tlaihmi Israel salnu sin na si cu a nupi zong nih a chim lo. A kutong mi hna zong nih an chim lo. A salnu nih a chim. Sal dirhmun kha va ko. Atu ah ah tung a simi nih khan hethe tiah rak kan chim sehlaw kan nih zei kan ruah lai. Sihmanhsehlaw a salnu nih deng kio in a bawipa a chim ngam lo. A bawipa nupi sinah a chim. Maw ka bawinu, zohhmanh ka bawipa hi thingmui hmang a ngei, kan phau zawtnak a ngei, a keng ta. A lam te lo ta ti a pum lo ah a um ti rih lo, ai thawk pa te si ko. Israel ram ah va kal ding Pathian nih va tong sehlaw a dam ko lai ti. Hallelujah. Damnak lam a hmuhsak. Dawtmi nang zong a dam ciami na si ahcun a dam rih lomi pawl damnak lam hmuhsak kha Bawipa nih an fial ve cu. Khoika khoika nu ah sawt lai zoh hmanh u. A nu le pa sinin a kalpi. Unau hna sin a kalpi. Amah ram a si lomi Syria ram ah a umpi. Zeitluk dah a thlavai kiang hnga? Atu Malaysia kan mak tu ten kan rak rak kan kan thlavai kiang ko si ko lo mei. Kan mah duh tein hi kan hmun in ram thumnak kan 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 thlavai kiang si lo maw? Ani cu amah duh si hlah ei. Hram hram in tlaih in kan timi si. Cu ko zong ah Bawipa nih a ti ahcun a ti. Bawipa aw te kha a ngai i a Bawipa damnak lam te kha a hmuhsak. Kannih zong kan umnak hmun paoh ah a dam rih lomi a luat rih lomi pawl nih luatnak an hmuh khawhnak dingah ṭuanvo kan ngei timi philh hna hlah usih. Salnu te nih a vun chim tikah a bawinu nih a ngai ve o ka salnu zei rel lo in a um lo dawtmi Pathian nih a kan damnak hi PhD a dihmi pipi Reverend pipi hna sin in a ra men lai lo dakaw Naingan hi tama hna sin a ra men lai lo dakaw kan nih nih zei ah kan rel lomi tete ngakchia hna ca cong ruang ah lomi hna na te Bawipa sin ai te mi pawl hna sin a ra te lai dakaw cu tikah kan cohlang kho lai maw? Naaman ralbawipa bantuk kan cohlang kho lai maw? Naaman ralbawipa i a nupi bantuk in kan cohlang kho lai maw? Kha cun a nupi nih khan a bawipa a vapa cu a vun chim. A vun chim kha Samaria ah a ummi profet kha va hmu sehlaw a zawtnak in a thinghmui zawtnak in a damter lai a ti cu profet kha profet a ti. Cu tikah cu zawtnak a ngei i damnak lam khoika zawn ah damnak um ti a umnak hmun Samaria ram a rak tuk cangmi te si cu Israel miphun cu a tuk lengmang mi hna si kha a ral pawl kha cu a kal cang. Damnak umnak kha a ral pawl sinah khan si cang cu damnak umnak hmun a hmuhsak tikah aa nautat lo. A nupi nih vun chim tikah siseh a ti i a siangpahrang pa sinah permission a hal, leave a lak i a siangpahrang pa nih ralkap aa bochan taktak mi si ve caah siseh a ti ca ṭial piak. A ho sinah ca ṭial khah zo u law kalnak ding khunpio chiahnak cu a ṭha a hmaan. Syria ram i siangpahrang pa Naaman ralbawipa i a siangpahrang pa nih zeidah a hman ti si ahcun a thluak dawkaw an cu a thluak amah ruahnak bak a hman i ca a ṭial. Aho sinah dah ca a ṭial? Profet sinah a ṭial ti lo. Kha can lio i Samaria ram, chaklei ram, Israel ram i siangpahrang pa Joram sinah ca a ṭial. Israel siangpahrang pa Joram kha ka ralkap bawipa Naaman cu cuticun a zong i ka rak kuat laksawng tampi he laksawng tampi a rak i ken nangmah sinah ka rak in ka rak kuat ka rak thlah rak damter a ti. A catial kha rak ko hmanh u. Rak damter. Israel ram ah damnak um ko nain minung kip sinah um lo cu. Joram siangpahrang pa sinah damnak um lo. Zeidah Joram siangpahrang cu Bawipa mithmai kawl in ram ukmi si lo. Elisa nih a cawnpiak lengmang zong ah nawl ngaimi si lo. A duh khua sak lengmang mi si. Siasal bia ve mi si. Kha dawtmi kannih zong aho sin ah dah damnak kan kawl ve? Minung thawk in khoika ah dah damnak kan kawl ve? A siangpahrang pa bak nih a tuak minung thawk a tuak i cuka cun si lai tiah a thlah. Naaman zong nih a zumh ve. Ahodah a zumh deuh cang? A salnu i a chimmi bia kha tangah a chiah i a siangpahrang pa nih a ṭialmi bia te kha a ngai. Salnu nih cun a hong sin prophet sinah prophet Elisha sinah ti. Siangpahrang siangpahrang pa nih cun a hong sin siangpahrang pa sinah ti si cu. Minung kan tuak ning in Pathian nih rian a ṭuan lai lo dawmi. Amah a chimmi ning te dah ṭuan ko lai. Hallelujah. Cu a chimmi ning kan kal ve lo sin kan i tong lai lo. Kan i ton lo ahcun kan zawtnak kan dam lai lo. Kan thlarau zawtnak a dam lai lo i kan thinlung zawtnak a dam lai lo i kan emotion zawtnak a dam lai lo i kan taksa zawtnak tiang a dam lai lo. Kan zual chin lai. A donghnak ah hau lei ah thlot kan si ve lai cu mipi nih cohlan khawh lomi kan si ve lai. Kha ai thaw a kal laksawng tampi ai ken a sal le pawl ai kha an kal. I siangpahrang pa sinah cun ca cu a hun pek. Ka in chim usilo ca ca te cu a pek i a hme ah khan siangpahrang pa sinah khan ca cu a pek. Israel siangpahrang pa pek hi kha mah ca cu Naaman ka salpa Naaman hi leprosy a leprosy in a phar zawtnak in rak damter dingah na sin ka rak thlah ti ca kha si. Mah ca rel ni thawng Joram siangpahrang Israel siangpahrang a vun theih le cangka in a hme pasarih zei ti a theih le cangka in zeidah tuah a angki mi a thleh. Hi ka hmun ah hin Israel siangpahrang nih angki a thleh ko nain Bawipa a lawmter lo. Nihin ni ah kan mitthli a tla kho men ko. Bawipa a lawmter lo kho men ko. Sual ngaihchihnak taktak in thlehbawhnak thinlung in a rat tung lo ahcun Bawipa ai lawm te lai lo. Joram siangpahrang pa zong angki a thleh te ko. Natein Bawipa ai lawm lo. Zei ruangah ngaihchihnak in si lo ko. Johan a chimmi cu angki pi kha angki fual pi kha a thlet i keimah hi Pathian ka si maw? A ti. Keimah cu Pathian ka si maw? Ka thah khawh i nunnak hi ka pek ṭhan kho maw? Tiah bia a hal hna. A thinhung tuk kha bia a hal hna. Cuticun zei ruangah hi pa a biafang hmanmi hi a fak ngai ko. Israel siangpahrang nih Syria siangpahrang pakhat this fellow a ti cu. This fellow kan ti ah khan neknak in hmanmi ko si. This fellow kan ti tikah hi pa nih hin zei ruangah Naaman a ralbawipa cu keimah nih damter awkah cun a rak thlah. Zohhmanh a ngian si, a thuak si. Keimah he i dawh awkah i sik awkah lam a kawlmi si, i siknak lam a kawl. Kha. Syria siangpahrang pa nih cun a ralkap bawipa zawt in a sungh lai ding kha a duh lo caah damnak hmuhter awkah a rak thlah. Sinain a thluak in a tuak caah Israel siangpahrang pa a thinhung. Israel siangpahrang pa a thinhung. Israel siangpahrang pa nih a hmuhmi cu a si. Keimah he i do awkah donak lam a kawl bia si ti a rak ti diam ai. Dawtmi minung lei in kan tuak chung paohpaoh cu zeidah a si ṭheo ti cun keimah a ka dawtnak si, amah a dawtnak si, khat ti khan si kan thiam lengmang. Bawipa ai lawm lo. Kha angki fual bia a bak ko. Natein zeihmanh a cang hlei lo, a thinhung peng. Kha cu thong cu Pathian salpa Elisa nih a vun theih tikah zei a ti? Dawtmi Pathian fale pawl hna cu Joram nih hin a hrut tukmi si, thah a zah lengmang mi si, a thah ngam fawn lo. Zeicah Joram ca khan bia thlum zeitik hmanh ah a chim bal lo. Ziah mati cun na nun, mati khin um hlah, Bawipa ai lawm lo, a ti lengmang tu si. Cu tikah a theih tikah cun ralṭha tein a siangpahrang bawi hna a chim lai. MSCF ah Bawipa Thiang Thlarau a cawlcanghnak dingah hika hmun ah damnak thluachuah a luannak dingah luatnak thluachuah a luannak dingah ralṭha tein Pathian bia a dirpi ngammi ralṭha tein Bawipa a ṭanh ngammi cu kan herh ve cu. Kha Elisa nih zeidah a chim? A siangpahrang pa nih a tlek i a thinhung nih a theih tikah a ṭih hlei lo. Ziah siangpahrang na angki cu na tlek ding a ti kho. Ziah na tlek ding? Kan dak zong ah hin ziah cuticun na tlek ding, ziah cuticun na ṭuang Bawipa ai lawm lo hi mu. I ngaichih deuh ti kha ruah kan chim ngam ding si cu. Hallelujah. Kha zeitindah Elisa nih a vun ti? Ziah na tlek ding? Nang cu na thlek. Dam lomi pa kha ka sinah rak thlah a ti ko. Hallelujah. Dam lomi pa ka sinah rak thlah a ti cu. Israel siangpahrang pa nih a cohlan duh lomi kha Elisa nih cun a cohlan kho. Dawtmi Jesuh dawtnak a ngeimi Jesuh Thiang Thlarau a tingco cangmi pawl hna nih cun Minung nih cohlan khawh ti lomi kha an cohlan khawh. Hallelujah. Zeicah Jesuh zong nih nangmah le keimah hlawm awk a tlak lomi cohlan awk a tlak lomi te kha a tang nen te a kan cohlan si ko lo mei. Tlai thawng kha kan chim kha vawlei sual phawt awk ah a rat tung lo. Vawlei kha awk pei an nunnak a pek kha ti si kha mu. Hallelujah. Cu nun cu Elisa nun ah um ve tikah Joram siangpahrang pa nih a cohlan duh lomi Naaman ralbawipa cu ka sinah ra seh a ti ko. Rak khah a ti ko. Dawtmi cuti cu ralṭha tein a dir ngam i kan um maw? Bawipa bia Pathian lamhruai ning in a kal ti lomi kan fellowship Pathian lamhruai ning in Thiang Thlarau lamhruai ning in a nung ti lomi a ṭhu dir ti lomi kan miphun ralṭha tein a si ti lo hi tiah a chim ngamtu tampi MSCF in kan Pathian nih chuahter ko seh. Cucu ni nih kan herhmi Elisa bantuk hi kan herhmi ko si cu ngakchia kan si ah mino kan si ah upa kan si ah aho paoh cucu ko kan herh ve. Kha ka sinah rak kha a ti. Rak ra seh, rak ra seh a ti. Kha cuticun amah sinah cun a va kal. Prophet Israel chungah Israel ram chungah prophet um timi hi hi pa nih thei seh a thei ko mu zei a rel lo cu. Saul te nih Samaria ram i prophet kha hmu seh ka tong seh a ti. Natein a siangpahrang a nawl a ngai. Dawtmi nang le kei zong Pathian fale hna nih cucu tuah mu thlacam mu a kan timi hi a kan ti sawsawh si lo na ko. Bawipa aw si tiah kan ti nak ahcun kan damnak si. Amen. Elisa nih ai Naaman nih ai lak lo tikah siangpahrang pa thin ter a chuak. Sihmanhsehlaw atu ahcun rak ra seh thei seh Prophet um timi thei seh. Naaman ralbawipa cu a rangpi he le a ranglengpi he cun a hung kal i kha zoh cang. Elisha inn i kutka ah an phan. Kutka an phan. Elisha nih ani aa ruahnak ahcun a ka cu lai tiah a rak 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 zeidah nan der tiah a ka cu lai a ka conglawmh lai tiah a ruah. Sinai sai la Pathian rian ning hi kanmah ruah ning in a ra mi lo cu kha Naaman ralbawipa nih amah ruahnak in a kawl a tu tiang a kawl rih a damnak kha damnak a ngeitu pa Pathian nih a salpa kha khati khan amah duh ning in a kawl a rat cuahmah mi kha a theih i Elisa cu ṭhu ko inn chungah atu dah chun ah ka ka ṭhu lai ka ṭhu ko lai i thlacam piak ding nan rak ra lai i kha va kal seh law tiva kho seh tiah in ti hna ning law zeitindah nan ka ruah hnga kha bantuk kha ko si cu cu na kan fak deuh Elisa cu ṭhu ko a salpa Gehazi a tlak kha Naaman ralbawipa ra ka mu dam tu ah a rak ra Pacim Jordan tiva ah voi sarih vai him seh ti si kan tu cio lai maw Elisa nih an i tong lo Elisa hmai zong hmu lo Pathian salpa hmai zong hmu lo ralbawi pakhat ram pakhat ah ralbawi ngan cem upat mi ṭihzah mi a siangpahrang pa nih aa bochan tuk mi Elisa nih a salpa thlah lei a tong lo rak lut seh a ti lo atu ah office ah kal cio hna usih law an phim pawl hna kha mu ton kan duh e pa hi office ah ton kan duh ti office ah nih a ngah lo ka tin hna seh kan ti seh law zei tluk dah kan lungfak hnga kha dam duh ah sir oi cu mu tu cu Jordan tiva vai him seh a ti zei ti dah um sa atu cu Israel siangpahrang kha si ti loin Naaman ralbawipa a thin hung ve. Biatak tein a thin hung. Ralbawi pawl thinhun cang ahcun ṭihnung tuk ti si mu. Bawlung puai na Hakha ah atu Wamtumo ka sakulpi an sak cuahmah lio ah khan tattoo si lo mei. Tattoo si mi thi tawi taktak si an ti. A pawngkam ah hitin a khok khawh a paoh a bat khawh a paoh ṭhu hlah u ti si. Meeting meeting tuah lio ah. Pakhat pa hmailei in pakhat pa nih Atu lo bia a chim ahcun amah pa kha a phanh khawh lo caah a bong a thong hna ti si. Cu tluk in sualmi, cu tluk in sualmi, ralbawi pawl an thinhun caah cun ṭihnung tuk cu mu. Kanmah pawl cu chim hlah u, civilian cu chim hlah u mu. An kut ang i ralkap hmanh khi an thinphang. A sal le pawl zong an thinphang. Ralbawi pa Naaman a thinhung tuk i zeitin ah a ti a hme khat ah a thinhung tuk i a kal. Thinhun bu tein a chuak ti si. A kal. A kal i a ruahmi cu kha America a kal rem hanu zong hanu zeitindah ti a thinhung a kal i a chim. Kha Pathian mi kha a rak chuak hrim hrim lai i a dir lai i a Pathian Bawipa min kha a auh lai i ka zawtnak umnak hmun te ah khan a kut te khi tikhin a tuah lai i a si lo Kut a chuan lai i kan ti lai mu. Kut a chuan lai i cuticun a ka damter lai tiah a ruah. Tiah ka ruah a ti. Kha amah chimmi bang mu. He said, a chim. A ruah cu amah ruah ning ahcun Pathian salpa Elisa ka rak chuak seh. A Bawipa Pathian min kha au seh law kan hmai ah dir seh law phundang ahcun hmai ah khuk law thla kan cam piak lai na lu cungah kut kan chuan lai ti kha si aa ruah ning amah ruah ning cucu chim hlah pakal seh ti si ko i inn chung man ah lut a sian lo pakal seh Jordan tiva vai him seh oi straight a ti kho cu tikah a thin tuk kha a pehchapmi a mel in a pa Jordan tiva hna nakin Israel ti ti hna nakin a ṭha deuhmi Damascus tiva Abana le Arpa tiva hna an um lo maw? Damascus tiva pahnih i ti le Jordan tiva i ti kha a tahchunh cang hna. Jordan tiva cu a chiahrumi a luannak si ve caah khan fihnung ti si. Sihmanhsehlaw Damascus ram chung i a luangmi khua chung a luangmi Abana le Pharpa tiva i ti cu an thianghlim tuk ti si. Ti thianghlim tiah vai nih kha tu ka kir lai cu ka cu kai him lai ti kha a ruahnak a si fawn. A ti tuk. Mi pakhat a thinlun lio ah bia chawnh biak ti hi a fawi lomi a si cu. Cu ka cun kal in vai nih mi ka thiang kho lo maw tiah a chim rih. Damascus tiva khat i kan thian khawh ka si sehlaw a rak au hnga lo cu. Syria ram in Israel ram ah a rak au hnga lo. Natein Pathian bia cu Jordan tiva minung hmunhmuh ah kan duh lomi a duh lo bakmi tiva cu ka him seh. Cu tikah zeidah a ti? Thinhun in aa mer i a kal a chuak ti a si. Ralkap bu bawipa ral bawipa pakhat a thinhung i ai mer i a chuak cang ahcun a sal le pawl cu zeitindah an um hnga? A ther ko hna lai cu. An pawng ka naih deuh ah le a kan dengh sual lai ti an phang lai. Naih lo ah le a kan sik lai ti an phang lai zeitindah an um hnga? Cu lio ah a sal le pawl zong an ral ṭha. Amah a damnak ding cun an ral ṭha. Nang kanmah pumpak miaknak ding si loin ralkap pakhat nunnak ding caah mi pakhat khat a dam i a nunnak a ṭhan khawhnak ding ahcun ralṭha ve ko hna usih. Hallelujah. Cucu Bawipa a kan fialmi an ralṭha ve zeitin an chim. America ah Naaman Naaman i a sale pawl hna cu Naaman sinah an va kal i an chim. Ralṭha tein an chim. Bawipa ti hmanh an ti ngam lo. Ka pa an ti. Bawipa an ti ngam ti lo. Ral Bawipa tiah an ap ngam ti lo. Ka pa, ka pa tiah cun a thin nak ka te a zor lai ti si cu an thawk ṭha ngai ve. Middle East pawl hna hi vawlei cung ah Ehud Jelek nak lei in a ṭha cemmi an si. Cu tikah zeitindah an chawmhpiak tikah a thinhunnak a dai lai ti kha an kawl ve. Ka pa tiah an vun ti. Mi thinhung dio tiah ka pa ti usilo kan ti cu kan thinhung chinchin cu mu khua a tuak ve. Ka pa an vun ti. Prophet nih thil lianngan cheukhat tuah dingah an chimmi cu na tuah lai lo maw? Tuah ko ngat ti si. Prophet pakhat nih Pathian mi pakhat nih an chimh an fialmi thil tuah ding cu tuah ko ngat, tuah ko, tuah lo in maw na kal tak lai? An ti kha tuah law i ṭawl law zeitluk in dah na thian chinchin lai. Bawipa bia na ngaih si ahcun tuah law zeitluk in dah na thian chinchin lai ti si cu. Cu bia te cu a tuah ahcun a vun cohlang kho kha cu. Kal cucaah a vung kal i Jordan tiva ahcun voi sarih ai hnin a fawi lai lo dakaw. Syria ram in thlanglei ah rak panh cang kha a ralkap bawi sinak i Pathian nih a duhpiakmi cu i ṭhum cang seh. Amah duh ning in ka ko ti hlah seh ai ṭhum. Amah ram ah damdam um lo. Samaria ram ah thlanglei ah a va zuang. A phunmi pawl miphun, a tuk lengmangmi pawl, sal ah a tlaih lengmangmi pawl miphun sinah a va kal. Cu hmanh ahcun siangpahrang sinah a kalnak te in Bawipa nih awnh lo. Siangpahrang pawl le an rem lomi pawl hna Pathian sal, Pathian prophet Elisha sinah a va kal. Ani a ruahnak ahcun a rak chuak lai i silo inn chungah a kau lai i kut chuan thla a ka campiak lai i a ka damter lai tiah a ruah. A mui hmanh a hmu lo. Jordan tiva ah vai him seh a ti rih hoi. Kha Israel siangpahrang inn in Elisha sinah a phan. Elisha inn chung hmanh a lut lo. Inn cu va phan an lut lo. Cu mun i koi ka kal ding Zoram tiva vun tum ṭhan seh. A samnak in tum lengmang si lo ni. Bawipa ton khawhnak cu tlangsang nakin a niam ko si cu. A niamnak le a thinlung niamnak in Bawipa ton khawh si. Hallelujah. Naaman ral Bawipa nih i ṭhuk hlah seh law thinhun nge a kal ko lai i Damascus khua i a luangmi Abana le Pharpar tiva cun ai hnim ko hnga. Na tein a dam thei lai lo. Zeicah Bawipa duh ning si lo. Bawipa nih cuti cun kan tong lai kan damter lai a ti nak lam si lo. Kha cu tikah an run chim tikah tu cu a sal le pawl hna nih an chim tikah a lak cang. E ka palh cang sorry ka palh cang ti theih hnu cun a salnak hmun in tum thluahmah kha si ko. Dawtmi kan nih ta kan tum kho ve maw? Bawipa hmai cah kan palh cang ti kan i theih ah kan tum kho ve maw? Naaman ral Bawipa hmanh nih a tum ve si ahcun nangmah le keimah thisen zong tum chinchin ko hna usih. Bawipa sunparnak ca si ko seh. A tum a kal i ai hnim. Voi khat ai hnim lai cu mu a rel bak lai. Voi khat te in ko ning. Hi tluk ti ti thurhnawmmi a thiang lomi ti chungah cun voi sarih thengte kan ti lengmang si ko sia voi thum thengte hallelujah kan aupi voi sarih thengte kan aupi voi 12 thengte kan aupi 21 thengte kan aupi chim lengmang si. Pathian nih voi sarih vai hnim amah duh voi khat ah a dam thei lo ai nih a chuak ṭhan peng so amah ning ke Bawipa bia ning kan tuah hlan chung paoh kanmah ning kel kan si ko lai. Kanmah duh ning in thiangthar kan chung paoh kanmah ning kel kan si ko lai. Naaman ral Bawipa zong Jordan tiva a phan, vai hnim tinak hmun a phan, a tuah dingmi a tluk rih lo. A dongh tiang kal ko hna usih. Hallelujah. A dongh tiang kan kal ah khan ko Bawipa nih kan phak ve cu a donghnak ah khan. Kha voi hi ai hnim a chuak a ngah hlei lo. A sal le pawl nih an zoh lai cu mu ralbawi pakhat pi angki aa phut lai kha a ka sa bi te he tuchan thar in cun ti khonnak in ai hnim rih lai a tho lai ti chung in rimchia na tampi um ve lai a cet lai lo voi nga a hei lo za cang seh a ti lo. Pathian nih a kan sernak kha zoh hlah ser rin a tuan kha ni khatnak ah ni hnihnak ah ni thumnak ah voi nga a ṭha tuk ti lawng te si. A ṭha a ṭha ti lawng te voi ruknak ai lim a dam hlei lo. Minung kha ni ruknak ah ser kan si kha mu. Ni ruknak ah sermi minung nih Bawipa kan dawh si lo maw? Cucaah kan dawtnak thinlung vialte tang sangmi Pathian a ṭhut ti a hau ko. Jordan tiva ah kan pil ti a hau ko. Jesuh chung in a chuakmi thisen le ti chungah kan pil ti a hau. Nihin ni ah a kan pekmi Thiang Thlarau chungah khan a pil ti ko hau ve cu dawtmi. Naaman ral Bawipa voi ruk tiang a minung sinah dawtnak vialte Bawipa nawl dawtnak vialte a tla hmasa a hau. Bawipa cu a ral kan si ko lio ah a kan daw. A fapa thihnak tiang in thihter ding a kan daw. Amah duhning tein ko ko hna usih. Voi sui ai hnim i a vun chawk ding ah khan amah ning kel si ti lo in ti dah si ser thar mi si. Hallelujah. Cu bantuk kan Bawipa nawl ngainak tein thup nun in Bawipa nih hi ti na rak ka tong tiah mi pakhat khat sin in maw na thinlung chung te ah maw a bia in maw an chimhmi ning tein na vun tuah tikah zeidah cang ti si ahcun nangmah atu na sining kel te si ti lo in a chungah nung cang caah ser tharmi na si. Hallelujah. Ser tharmi na si, a danglam mi na si cu a Thiang Thlarau in an thianter pinah a Thiang Thlarau in chiti an thuh i a sunparnak caan hmang a ram ah a kir i zeidah a si a ram caah fak in rian a tuan kho. Nangmah le keimah zong cu Bawipa chim ning tein Bawipa kan vun ton tikah ser tharmi a kan siter i thinlung thar, ruahnak thar, nunnak thar he a kan nunter i kanmah thazaang ṭhawnnak vialte kha a zawr dih, minung sinak vialte a tlau dih i kan chungah Khrih nun kha a ṭhang chinchin i cu nih cun zeidah kan tuahter ti si ahcun a sunparnak cu a kan dirter khawh. Hallelujah. Cucu na vun nih a kan herhmi Naaman ralbawipa nih a hmasa ahcun naih ai thawh ve ko amah ruahnak in a naih ve. Kan nih dah dawtmi Bawipa kan Pathian hi kanmah duh ning le kanmah ruahnak in can saupi kan rak naih sual cang maw? Nihin ni ahcun amah nih a kan fial ning in naih cang ko hna usih. Hallelujah. Naaman ralbawipa zong a damter. Dawtmi na zawtnak zeidah si ve? Na tawnmi thil zeidah si ve? Bawipa nih an fialmi ning tein tuah ve law Naaman ralbawipa bantuk cu dam lai. Amah belte Naaman ralbawipa nih aa ken rih cu chawva tampi ai ken. A ruahnak ah ka chawva tampi in Bawipa in a rami, Bawipa sin a rami damnak, Bawipa. Bawipa sin a rami dawtnak, Bawipa sin a rami zaangfahnak kha, Bawipa sin a rami chiti thuhnak, Bawipa sin a rami ṭhawnnak, Bawipa sin a rami thil ti khawhnak vialte ka cawk lai tiah a ruah. A ruai laksawng a pek tikah Elisha nih sorry ka cohlang lai lo. Thil tampi um dah maw? So kum hanu Paul le Silas le pawl thawngṭha an chim lio ah khuachia an ṭhawl cuahmah lio ah khan Stephen khan Simon Simon nih khan zei a ti ve? Peter si loin nan comi thlarau kha ka pe deuh hi hi kan pek hna phaisa in cawk a ti ve. Dawt phaisa in cawk khawh si lo le ko. Naaman ralbawi ko phaisa in a cawk kho lo. A rum tuk ko phaisa in a cawk kho lo. A fim tuk ko a fimnak in a cawk kho lo. A ṭhawng tuk ko a ṭhawnnak in a cawk kho lo. Ral tuk a thiam tuk ko a ral tuknak in a cawk kho lo. Sihmanhsehlaw zeidah a cawk? Ṭhup nun, thinlung ṭhup nun i Bawipa fialmi lam tein Bawipa a naih tikah cu a herhmi vialte Bawipa nih a pek. Hallelujah! A ram caah santlai ah a hman cuahmah rih ko. Dawtmi nangmah le keimah zong minung fimnak in kan cawk kho lai lo. Minung fimthiamnak in Pathian in ton ko rak si ciammam sehlaw Naaman ralbawi pa zong a rak ton kha. Chawva in ton khawh siseh Naaman ralbawi a rak ton kha. Ṭhawnnak zong a rak ton diam kha. Cun Jesuh a chuah lio i mi fim pathum hna zong nih khan an rak tong diam kha. Arfi nih lam a hruai hna. Pathian nih a pekmi arfi. Cu arfi an zoh chung paoh lam an kal lo. Dawtmi kan Bawipa Jesuh Khrih a kan hruainak, a thiang thlarau a kan pek i cu a thiang thlarau lam hruainak te kan zoh chung paoh cu lam kan kal lai lo dakaw. Sihmanhsehlaw anmah khuk te an vun i bochan i siangpahrang in a chuak ko lai. Judah siangpahrang cu siangpahrang in bak a chuak ko lai ti. An ruahnak an fimnak te magician si loin astronomers ti si cu nih hi vancung ah thil ummi pawl hna arfi thlapa nih ka a umtu ning zoh thiamtu pawl penya shin ti an si. Mifim pathum an fimnak an i bochan i hernak an hmuh tikah tidah cang kum hnih tang ngakchia vialte thahnawnnak tiang a chuak si lo maw? Dawtmi kanmah minung fimnak in Pathian kan kawl chung paoh thlarau thlarau tampi kan thah sual hna lai mu. Thlarau tam tampi kan thah lawng si loin a tho kami a hning tho cuahmah mi te zong kha thlarau zim hna kan sih sual hna lai i an thang kho lai lo dawtmi mifim pathum hna nih Herod in an lut cuahmah lo ṭah ai hram nih a khat kha ṭah ai hram a khat an rak chuak ṭhan i cu arfi te an zoh ṭhan tikah cun a kal thluahmah si ko lo mei. Arfi an zoh lawnglawng ah Bawipa lamhruainak an zoh lawnglawng ah an ton dingmi Jesuh naute an ṭawl. Paul zong nih a fimthiamnak in a rak kawl lengmang. A ṭap cuahmah. Amah nih a rak ṭapmi kha a pal tiah a theih tikah Roma ngan pahra chungah u le ka nau hna Pathian nan ṭap ti ka theih. Sinain palh ṭan in hun an ṭat cu a rak ti hna. Zeicah amah a rak ṭatmi kha ai fiang tuk. Cucaah hitin ti si lo cu fimthiamnak in a ngah lo ai ko ka nau hna. Vawlei thil ti khawhnak in a ngah lo, thazaang ṭhawnnak in a ngah lo, ṭhup nun in a si i Bawipa duhning tein a si ti. Hallelujah. Cu Paul zong Bawipa sale hna, Bawipa fale hna pawl hrem dingah a hrem cuahmah hna i i Stephen Jerusalem khua khau leng ah Stephen thah tiang in rian a ṭuan ah khan a za a ti lo. Damascus i ummi Pathian fale pawl hna tlaih khawhnak dingah warrant letter a hal hna i a va kal. A rang ai cit ai cit ai cit cuahmah lio ah amah duh ning in ka tikin Bawipa nung ka tong tiah a ruah lio ah Bawipa nih ceunak in a bawm ve ko. Hallelujah. Ceunak in a kah tikah a rang cung in rang ah a rang cungah saddle timi rangdat um rangdat cung in khuila a tla vawlei vutcam ah a tla ko. Dawtmi cu bantuk in Bawipa he tonnak ahcun vawlei vutcam ah kan tlak ko lai cu. Naaman ralbawipa bantuk in Jordan tiva chung tiang a chung tiang a kam kha si loin a tiva chung tiang a tiva chungah pil lak in kan in hmasa ko lai cu. Tlangsang rak vialte thum ti in Bawipa chungah pil lak in kan in him i a thiang thlarau chungah pil lak in kan in him hnu ah khan ko danglamnak kan ngei lai cu. Pholong si ko lo maw a danglam si lo mei? Bawipa nih a chawm. Bawipa nih amah duh ning tein a chawnh i a chawm a tong ve ko. Ni tiah kan nih zong Bawipa duh ning tein tong ko hna usih. Amah duh ning tein Pathian naih hna usih law a sunparnak cu Bawipa nih kan sersiam ko seh. Kan zawtnak vialte a zei zei zawtnak kan ngeih ah Bawipa nih theih ko. Cu damternak ding ca zong amah te lam cun a thei. A theihmi lam cun tein a kan damter i a kan tong peng khawhnak ah a duhnak ning te amah kha naih cuahmah hna usih law a sunparnak ca rung ko hna usih. Zeicah ka sunparnak ca kai sermi minung a ti. Hallelujah. Nangmah le keimah caah a kan ser lo, vawlei ca zongah a kan ser. ser lo, amah sunparnak ca sermi nangmah le keimah. Cucaah amah sunparnak kan pek khawh nakhnga ding ahcun Naaman ralbawipa bantuk tein a donghnak ahcun amah duh ning tein kawl ve ko hna usih law kan zawtnak kan damter lai, kan retheihnak vialte a kan changpi hna, a sunparnak caah pumsertu a si bantuk in a kan ser ve ko lai. Kan dihlak caah Bawipa nih a kan khua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen.